lero panyasa voice box bambo Sule Chipira kunena kuti zinthu m'male muno zisinthe tiyambe kupanga malamulo amene amapatsa munthu alternative instead of malamulo amene cholinga chake ndi kumpanga punish munthu. Iwo akunena zimenezi makamaka pa nkhani yakuteteza zachilengedwe, akuti mchitidwe otcha makala ndi kudula mitengo mdziko muno ukupitirira chifukwa chakuti anthu ambiri they do not have an alternative pa nkhani ya maphikidwe, nde ambiri amadula makala chifukwa chakuti makalawo ndi otchipa compared to gas komanso kuphika pa magetsi. Nde pamene boma likupanga ndithu ma policies komanso malamulo oteteza chilengedwe azikhala ndi lamulo lokuti munthu azimpatsa alternative osangoti kumpanga punish, kuti punishment nthawi zambiri imapangitsa anthu kuti azikhala engaged in corruption, chifukwa kuti kuopa kuti lamulo liwalanga ndi amapititsanso patsogolo nkhani za katangale. Ndipo ndi panyasa voice box timakhala tukambira nkhani za ndale katswiri ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi. Ndi khali limodzi pamene bambo Sule Chipira akukamba nkhani za kuteteza chilengedwe kuno kwathu ku Malawi pano panyasa voice box. Olemekezeka nonse pa gulupu pano nkhani imene mwalankhula olemekezeka bwana Hassan ya olemekezeka Vice President Dr. Usi pa kuyendayenda kwawo kumene ayamba ma government institutions ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa chithandizira kuti aone mavuto amene akumachitika nthambi zambiri za boma kumbali ya anthu antchito plus ma services amene akuperekedwera. Koma chodabwitsa chimene timadabwa kapena titi chodandaulitsa chimene timadandaula ndi chakuti mabwana athu mbomamu akuluakulu amayamba choncho. If you remember, the late Chilima, he started that way. Katetsa contract ya contractor wina amene amalephera kukonza nsewu bwino kumwerako napitanso kumpoto chimodzimodzi anayamba bwino ndithu, koma basi nkatikatimu zinangozizira. Iwonso olemekezeka Michael Usi atangosankhidwa kumene ku Ministry of Natural Resources and Climate Change anayambanso chimodzimodzi kumayendera kumaona kumapanga observe zimene zikulakwika, basi zinangothaso choncho basi apapa nchimodzimodzi mmene ayambira it will end up basi kungotha choncho So as a country izizi sizimene tikufuna. Mwachitsanzo tibwerere ku ministry kwawo chifukwa I think Dr. Michael Usi is still Minister of Natural Resources and Climate Change, mwina ngati sindikulakwitsa. Last week ndinapita kusalima, koma olemekezeka nonse pagulu pano I can tell you kuti makala amene anandandidwa mu msewu from Lilongwe to Salima kuti izi zikhala choncho mmene ndinaoneramo for the next 6 months dera lonse limene likhala lilibe mitengo chifukwa makala was everywhere. Andikuona mitengo ina yoti ting'ono takuti sitinafike support mpaka kudula kukhala makala. Dzana ndi dzulo ena ndi aja nkhani ya maplastic inatha bwinobwino yatenga nthawi itu anatitengera injunction patenga zaka mwina 5 or more than 5 years. Government and we Malawians, we were under injunction. Mwamwayi amakhoti athu nkhani ija anathana nayo anapanga appeal ku Supreme Court kakukoka yangu it was ku Constitutional Court. Mwamwayi kujaso achosa injunction ija kuti basi malamulo agwire ntchito. Koma chodabwitsa m'malo kuti a ministry ambogwira ntchito amangolankhula pa radio, amangomva advert pa radio malingana ni section yakuti imene makamba zakuti zakuti nzoletsedwa, basi zimene timamva. End results panthu ukamvera kuti makampani enaso 11 atenganso chiletso against
High Court or Supreme Court or Constitutional Court ruling kuti basi injunction ibwereso. Vuto limene limakhalapo kuti mufufuze izizi zikhoza kukhalanso tuzachokera ku ministry kwako mweko kupanga advise anthu kuti ayi basi pafunika mpezeso makampani ena osati ino amene mnasuma poyamba koma ena akasumeso wani. Chimene chikutivuta mdziko muno ndi corruption komanso vuto tikhoza kupanga to identify problem ndeti tipatsogolo timadziwa ndi tupanga identify problem ta pa chinthu ichi vuto ndiye koma tilipanga treat bwanji vuto lija kuti liti pamene pamativuta as a nation. Mwata apa pakhoza kuyendera Dr. Michael Usi kupeza mavuto osiyanasiyana amene azapeza koma are we going to resolve those problems? The answer is no. Nkhani ya makala, it's a very serious issue. Pano pa mdziko muno tukhani ma floods every year nowadays. Palibe chaka chimene mvula ikugwa bwino chifukwa cha nkhani imene ya climate change. Climate change ikubwera, Greenpeace water kulibe mitengo adula, chilengedwe chaonongeka, tikuononga tokha wanthu sinyamaso yayi on a daily basis. Government ikudziwa, ma government officials akudziwa, vuto aliona kuti tili ni vuto lakuti anthu akudula mitengo, kuononga mitengo chifukwa cha makala. Identification ya vuto ndi aliyense akudziwa mboma ku ministry kwawo ama civil society. 2-3 days timamva pa social media pompa kuti bungwe lina lake chakumichiro kuli madandaula amaonetsa pa video ndi mitengo kudula mercilessly, kuononga chilengedwe chachauta akuti chifoti wena that is their source of income. Government zimeza kudziwa kuti tili ndi vuto ili. Ma plastics government ikudziwa tili ndi vuto ili, including even makote athu akudziwa zoti tili ndi vuto ili. Ku Ministry of Natural Resources and Climate Change akudziwa za mavuto amakala, akudziwa za mavuto ama plastics in this country. Ku court, our high court ikudziwa za makala, ikudziwa za ma plastics mdziko lino. Now ministry ndi kumakhote athu na amene akuthandizira kwambiri kuononga chilengedwe mdziko lino. Ndikunena izi tanthauzo lake ndi ilili. Mwachisanzo tiyang'ane kumakala. Identification ya vuto boma likudziwa, Ministry of Natural Resources and Climate Change akudziwa kuti anthu akuononga mitengo. Koma zotsatira zake munaona kuti anapita akasintha malamulo kuti amene amugwira akudula makala amange kapena alipire fine mamiliyoni. Koma ngakhala amaononga ndalama makakhala m'mamitingi kumakasintha malamulo amene amadzira athu kuti lamulo limenelo siligwira ntchito pa anthu. Reason why anthu amene amadula makala ndi osauka, they don't have millions kuti even akagwira akalipira kuboma alibe ndalama. 1 2 evening kuti atata akagwire azagwira usewa abagwire akatsekere tilibe ma prisons tikasunga kuti tikhalanso pa chipsinjo chomakadiyesa tagwira tivutika tayika kuti tilibe ma prison okhanso sanga dzombola alibe mamiliyoni tayika noti tudzira athu ngakhale timayika mamiliyoni amene aja kuti find mtama mamiliyoni mukama ti 10 million kama ti 5 million tudzira athu tisangapereke koma tukayika m'malamulo athu, which means amakapanga malamulo amene azoti malamulo asagwira ntchito pa anthu omangidwawo sapereka alibe ndalama ndipo tikamanga tilibenso even ma prison oti tikayike tilibenso ngakhale zakudya zowadyetsa. So kwa iwo amaona ngati akapanga zimenezo that is a solution. No, that was not a solution. Nkungowonjezera vuto pa vuto kale. Kumbuyoko nazapanga audio titangolowa kumene mboma kuti issue ya makala
government must intervene kuti ite osasira manani government okha organizations kuti namene apange handle this issue, because this issue ya climate change, it's very serious issue and the government must take it very seriously. Kumbali ya food security tidaika AIP masubsidy ineso mukuona kwanga nazanena umbyo kuti maiko anzathu issue ya makala kuti mmene anayipangira atako kupanga mitigate chilengedwe kuti chisonongeke mene chikunongekera kwathu kuno. Anagula tima gas stove ting'ono nkupatsa anthu onse m'matauni mwachisanzo ku Blantyre kuno, amene ku Blantyre ku Lilongwe kuno, ku Mzuzu, Zomba, mmene muli matauni akuluakulu monse, kupereka ma gas stove aja pa ngongole kuwapatsa anthu. Secondly, nkupanga deal ndi ma distributors a gas m'dziko muno kuti kodi gas ali pa bwanji, a gas ali pakuti, ndalama mwakuti. Okay, ifeyo mukamagulitsa anthu m'mamidzi, anthu osauka, tizipanga subsidize except m'ma area mochita bwino. Nde kuti nkupanga subsidize gas uja kwa anthu osauka kuti akhali ochipa gas uja kusiyanaso ndi mmene akugulira makala. Makala azoneka odula, gas ochipa, boma nkumapereka ndalama. In so doing, one munthu azonoti one akaika makala amambuta amada chanchani, two makala akudula bola gas, because wina aliyense amathamangira kumene kuli chipa, kuli chinthu chochipirapo siyana ndi shopu ina. In so doing, ndoti tikadakhala kuti tachepetsa mchitidwe wononga mitengo m'dziko lino ndi kuyika makioski each and every angle mene anachitira maiko anzathu, each and every angle kuyika makioski. Zidayamba tinaona nthawi imene ku Ministry of Natural Resources kuli olemekezeka Secretary General wathu Mr. Mkaka. Zinayamba kuti kuchitike makioski, enafe tinatenga nawo mafomu tinakapanga nawo attend ma meeting, kusina zone mene zinathera. That was the only solution ya makala. Anthu apakisidwe alternative, because you can't say kuti ameti mpeza adula makala, ameti mpeza nyamula makala, amene apangimwa kuti timanga find 5 million, mudzira athu munthu cha 5 million alibe. Mudzira athu timumanga mulibe kwa muika, komanso even mkamanga muzika mdyetsaso. It will be a burden to the government. Mumanga anthu, and you know deep down in your heart kuti even iwe ukulankhula waboma ukuphikira sumakala kunyumba kwako, because you don't have an alternative. You didn't bring a conducive environment for a good alternative for everyone in this country. You didn't. Chimene mukumaganiza lawmakers akumalayi pamene makudabwa mmangoganiza punishment pa chinthu, kumpanga punish munthu osampasa alternative. Chilichonse punish osampasa alternative. Mpite ku polisi punish. Even wa traffic pa msewu akupeza bwinobwino babu lapya mota akuuze kuti amwene babu lapya kaikeni babu tikakupeza nisoka chiwiri tikumanga kungopeza babu lakupya punishment fine alipire ni 10,000 babu. Ngati kuti driver yuja wadachitupita mepaje ukamasula dala babu kuti lipya. Pamene it's a mobile machine, anytime babu likoza kupya. Koma kunoku kumalayi lawmakers athu, even ma enforcers amalamulo sitipereka alternative kwa munthu, timangoziwa kupereka punishment. Chifukwa zikutilephera, chifukwa even upereka punishment kuti malepheraso chifukwa timaziwa kuti munthu yalibe alternative. As a result, zimene zimapereka room ya corruption. Chifukwa chiupangisa polisi, chifukwa simnampasa alternative munthu, mwapereka room kwa polisi kuti azipanga corruption ni munthu yuja. Chifukwa simnapereka alternative kumakala, mwapereka room kwa ma law enforcers, either police kapina wa army,
kuti azipanga chinyengo kwa anthu amene amapanga makala. As a result malamulo ndi mnakapanga amending ku parliament koma mwamanga anthu angati kulibe, chifukwa chakuti sitipereka alternative. As a government timene tizipereka alternative, komanso as a government pali zinthu zina zona kuti munthu amakhala alibe choice. Kumbali yakaphikidwe mdziko muno munthu alibe choice. Magesi ndi wodula, gas ndi wodula. A local person kumuzi kuma location munthu afuna adi aphike achita bwanji? Agula makala because apita pa msika akapeza ka plastic ngakhala lolotsedwa sikumene ma plastic akugwisa chiti ma plastic omwe umayika monso makala ayika mu makala mwina 500 ya 1000 akaphika munthu malinga ndi level yake. Munthu amene simnampanga alternative, simnampatsa alternative. Amafunika amene yuja ukagula makala kumsika 1000 kumpatsa gas ujeni kumpasa alternative ya gas akhali ni bottle la gas lonena kuti akakhala 500 kwacha akhoza kugula gas equivalent to ndalama imene ali nayo. Ndimene mayikwazana anachitira. So even kumbali ya magetsi anzanunso mayikwanzano amapereka magetsi aulere, amaona kuti kodi munthu aphikire magetsi osauka pamwezi munthu akhoza kuphikira magetsi andama zingati, aona kuti munthu akhoza kuphikira magetsi andama makuti mwezi ukamatha pa 1 nki amapeza kuti autenga magetsi auponya ku mita iliyonse ya munthu. As a result munthu uja sakagula makala mwampasa magetsi aulere aphikira magetsi, mwampasa gas wabwino wochipa subsidized one aphikira gas. Mitengo sionongeka. Ngati mitengo sionongeka tasamala chilengedwe. Tikasamala chilengedwe tateteza climate change. Tikateteza climate change no ma floods achepa. Kuluza miyoyo ya wanthu kuchepa. Koma zimenezo sitiganiza. Timangoganiza things in short term. So ni mavuto oyambira kwa atsogoleri athu mpaka kumapeto kwa munthu. End users. We are lacking intelligence in this country. Anthu ophunzira nditi nawo koma they are not intelligent. Kawiri amalankhula olemekezeka Ken Msonda kuti we have educated savages in this country. They are not intelligent. They have no wisdom. What they know is to punish an innocent citizen because of their failure to look after them. Tifike kumbali ya plastics. Plastics mukampeza ni kukhoti komweko kumene anapeka chiletso. Ndi kukhoti komweko kumene achotsa chiletso. Ndipo mumpeza so wina, jaji wina utsutsana ndi chigamulo chimene chinaperekedwa kuti malamulo agwire ntchito akukapereka so chiletso. Pamene when floods comes, pamene when climate change ikuononga mdera, siyangana kuti nyumba ene ya jaji, nyumba ene ya president, nyumba ene ya minister, chiononge kuchimafikira paliponse pamene chaganiza kuti chifike. Ndi m'bale wake wa jaji uja kunachitika ma floods kumwera kuja. Sitinganene kuti ama jaji azibale wina kumwe kuja sizinapanga affect. Zapanga affect. Koma ali patsogolo kupereka so chiletso kuboma kuti ya ma plastic azipanga. Zipita su kuma jaji wena akachosi chiletso. Nimeti zendetsera jiku choncho. Chifukwa pali ma issues on amene amakhala very crucial a national crisis ngati zizi zimene tunena hapo. That is national crisis. Imene majaji amenera kuchosa ambition ya munthu wina aliyense pa nkhani ya business nguyang'ana welfare ya munthu as a nation. Ma injunction ngati yawa sofunika kwapanga entertain because wina wake chifukwa chakuti afuna upanga gain profit afuna upha anthu 20 million akumalawi majaji mukumpanga entertain ni kumpanga grant injunction uta pali bwino yeye apange apitirize upanga business ngakhala apha malawi mkuludi miyeyo upanga business yo maflats akoza kumpesa pamene potuganiza bwino as a nation situganiza bwino mayiku onse anabana except Malawi. You go to South Africa, Zimbabwe, Zambia, Mozambique analetsa kulibe makhoti kulibe majaji kulibe maufulu apezeke ku Malawi kokha. Ena afeti madaba kuti titini wanthu ophunzira koma they are lacking intelligence, they are lacking wisdom, educated savages from utogera
situyang'ananso level kaya nkuti chimodzimodzi. We are all useless in this country. Nde tapempha usi Minister of Natural Resources and Climate Change. I think he is still a minister in that ministry. Akhale pasi kumene kuja apange subsidize gas cylinder awapase wanthu malocation each and every house pangongole akamagula gas azidula tindamatija pang'ono tizibwerera kuboma agwirizana ni madistributor gas kuti munthu akagula 1000 muchosako kani 200 kwacha kani 100 kwacha mumpatsa gas mpaka masilinda wose zakha kuti boma yatolera ndalama zimene inagulira masilinda kupatsa anthu ake nkupanga subsidize kuti azigula gas wochipirapo. Thereafter ndi nkwauza tsopano anthu kuti takupatsani gas cylinder, everybody has a gas cylinder amene timpeze mnyumba mwake akugwiritsa ntchito makala. Now we will punish that person chifukwa mwampasa alternative is there. Koma no alternative atakumaka. What for? He's a citizen, he has a freedom to cook. Koma inuyo amene mukulephera kuti mumpase service kuti azikuphika mnjira yoyenerera imene boma likufuna. Inusu majaji ma injunction opereka owapasa umpasa uletsa boma kuti ligwire ntchito liteteza anthu ake zimenezo siyani. Chifukwa petu akife enafu amene tifuna titeteze moyo wathu pogwirizana ndi zimene boma linena tiyamba ulimbana nanu tsopano. Nzijaza kuti kuchitika mademo simademo so apa msewu koma kumanyumba jaji amene azipereka zigamulo ngati izi mademo akufunika achina kalindo nuwopita ku nyumba kwake. Chifukwa it's not a government imene yapereka injunction iyi kuboma. And the government, it's a grieved party. And it atokoze former attorney general kuti alowerera nkhani kuti athandizira boma for free. Tatokoze pamenepo. Akaphale tatokoze asirungwe. That's the way to go. Koma judge amene opereka injunction niwofunika he is questionable. Kuti kodi yeye moyo sakufuna, family yake sikufuna moyo. Ngati sakufuna moyo angodzipha asiyewe na khale moyo. Koma zoma panga entertain zinthu zimene zili zosaloledwa mu society in the name of freedom of business transaction. Ena adzapezana zopolekera izi. Chifukwa tsopano amalawa zona kuti apa sipaliso chilungamo apa palo sapano afuna utipa anthu osalakwa chifukwa choti afuna kuteteza business interest ya munthu wina. Kuti mwaonenso makampani amene it's a foreign companies. Koma majaji watu akuapanga entertain kuti mufufuze mwinaso pasipakepo pali ma corruptions osiyana amene akuyenda ku Ministry of Natural Resources and Climate Change komanso ndi kumakhoti. Chifukwa semka malole kuti mupereke zigamulo zimene zikupwetekeni ndi mafamily wanu ulere. Zingateke. So zinthu ngati ziza as a nation zofunika kuzipanga tako kuti anthu tikhale ndi umoyo wabwino tiziyambira kumtunda even imene akuyendera olemekezeka amaiko usi mzipatala kapena ma institution aboma asamalimbane ndi kumusi azilimba moti apa pamene amakalimbana ndi WHO. That's the way to go. Chifukwa WHO na amene ane okhala exemplary iye azifika nthawi bwino azigwira ntchito effectively azilankhula ndi anthu antchito bwinobwino professionally azilankhula ndi patient professionally chikhale chitsanzo iyeyu panchito pamene akugwira ndi akamauza anthu aja kuti ine ndimabwera pa nthawi kuti wina aliyense amene sabwera pa nthawi kuti tizimdula malipiro ake. I think chipatala chilichonse mukhala sanity. Ma institution wonse aboma mukhala sanity. Koma mukapeza kuti bwana ku office salubwera wangoyika jacket ma excuse mbwe apita kwa kuti apita ku holiday apita kwa kuti apita ku meeting zimenezo zama meeting izo afuna allowance njifukwa kena feti maletsa tikuletsa on a daily basis kuti allowance athe boma apaseni masalary ochuluka anthuwa oti azikwanitsa kulipira renti kugula galimoto pangongole maloni kugula kamipando kasalary kamene aulandira nimene amachitira maiko azatu amapasa kasalary kabwino kandinu apasa opportunity takhuza matenga maloni ma institution boma azika adula akamanita salary koma ifoti tikuapasa malipiro ochepa anthu aja now life yawo udalira ma allowance akapange ma meeting amene palibe ni ma meeting wamo kungopanga fake forge ma meeting pamene ma meeting kulibe cholinga apanga accommodate their life.
zimene zonse zofuna kuziyang'ana azigwira ntchito pa station imene munthu wolembedwa kuti azigwira ntchito meeting iso azichitira pamenepo nimene meko azatha kuchitira koma still tukakamira zinthu zoti zikutiononga economically zikutiononga systematically basi tukakamira zomwezo koma we are claiming we are learned people educated savages tatopanazo zimenezo solutions are there koma tikulephera anthu oti apange implement ma solutions eti ndimafuna ndingolankhulapo pa nkhani imeneyi ayamba Dr. House ni nkhani yabwino koma siyitha bwino imangoyamba nkusira mbere zikomo kwambiri